أعزائي طلاب وطالبات الصف الخامس الابتدائي، أهلا بكم في حلقة جديدة من مادة العلوم باللغة الإنجليزية تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. Welcome dear student. In this episode, we are going to study lesson number 2, applications of friction. But before we study this lesson, we have to remember and review the first lesson. Many points on the first lesson are very important for this lesson also. So we started with friction force. Friction force يعني قوة الاحتكاك. قوة الاحتكاك عرفنا عنها حاجات كتير. تعالوا نبدأ بالتعريف بتاعها. The definition of friction. Friction, it is the force between two surfaces in contact that acts in direction opposite to the direction of motion and causes the object to slow down and stop. So if we have like this image, we have here a person try to push a box on the floor. في two surfaces, we have two surfaces, عندنا سطحين لمسوا بعض، فأكيد هتنشأ بينهم friction force أو قوة احتكاك. لازم نلاحظ إن إحنا we have here two forces، عندنا قوتين. the movement force القوة اللي البيرسون ده أو الشخص ده بيزق بيها الصندوق، وفي friction force. طيب إيه الدايركشن بتاعهم؟ the friction force in opposite direction as in this definition act in opposite direction بتعمل عكس اتجاه الحركة. إيه اللي بتعمله تاني؟ and cause the object to slow down and stop. وبرضو في فكرة مهمة جدا عن الفريكشن فورس. لو احنا عندنا two objects والفريكشن فورس بتاعتهم أقوى من الموفمنت فورس، friction force higher than movement force، الأوبجكت ده هيقدر يتحرك ولا لأ؟ أكيد مش هيقدر يتحرك. ليه؟ عشان الفريكشن فورس هي عاوزة الأوبجكت يفضل مكانه، عاوزة الأوبجكت ما يتحركش، أو هي بتعمل على كده أو بتشتغل زي كده. فلو الموفمنت فورس قليلة جدا والفريكشن فورس أكبر، الأوبجكت ده مش هيتحرك أبدا. طيب لو العكس، لو الموفمنت فورس more than friction force، قلنا الأوبجكت ده هيقدر يتحرك بكل سهولة، والفريكشن فورس act in opposite direction هتقلل بس الحركة بتاعته slow down the object أو تقلل السبيد بتاعته. حاجات كتير اتعلمناها عن الفريكشن. قلنا إن الفريكشن فورس cause those surfaces that are in contact to each other to slow down or even stop motion. The friction force always act in direction opposite to direction of motion. كل الفريكشن فورس بكل أنواعها، الفريكشن between solids، الفريكشن between solid and air اللي سميناها air resistant أو مقاومة الهواء، الفريكشن between solid and water اللي احنا قلنا عليها ايه لو حد يفتكر؟ yes water resistant. كل أنواع الفريكشن دي ليها نفس البروبرتي يعتبر، يعني act in opposite direction، slows down the object، cause the object to stop. كل الحاجات دي common بين الثلاث أنواع من الفريكشن. يعني أنا وبمشي في friction between my shoes and the floor. الفريكشن ده between two solids. طب الفريكشن ده بيخليني أعرف أتحرك. طب لو الفلور بتاعي مثلا wet أو في حاجة مدلوقة عليه زي صابون أو حاجة زي كده، إحنا بنلاحظ بنعرف نقف بسهولة ولا لأ؟ ممكن نقع بسهولة ولا لأ؟ أكيد هيبقى في فرق. إيه الفرق اللي حصل؟ الفرق اللي حصل إن الفريكشن فورس لو حصل في حاجة على الأرض مدلوقة، ممكن الفريكشن فورس تقل لدرجة كبيرة جدا ما تخليناش نعرف نقف أو نعرف نتحرك، وده هيخلينا إن إحنا نتزحلق من على الأرض. يبقى دي الفريكشن فورس بتحافظ على الحركة بتاعتنا. إيه تاني؟ من اللي إحنا أخدناه برضو عن الفريكشن فورس، friction appears in the following cases. في حالات كتير بتظهر فيها الفريكشن فورس. The first case, friction between two surfaces in contact. One of them is moving over the other. في سطحين لامسين بعض بس في واحد منهم بيتحرك على التاني، زي البيرسون هنا بيتحرك، في شخص بيتحرك على الفلور، يبقى ده friction between two solids. وبرضه في friction تاني between two solids. Someone skating، معاه سكيت بورد وبيتحرك برضه على الفلور. لكن هنا برضو نلاحظ اللي احنا اتعلمناه في الدرس اللي فات، ان مين عنده higher friction مين عنده lower friction.
الفريكشن اقل في ايه واكتر في انهي حاله؟ اكيد في حاله السكيت بورد الفريكشن قليل جدا جدا جدا. ليه؟ علشان الويلز بتاعت السكيت بورد دي بتقلل الفريكشن، بتقلل الكونتاكت بينها وبين السيرفيس او الفلور، وبكده يقدر يتحرك بسهوله اكتر. الحركه بتاعته بتكون سهله كتير جدا عن المشي اللي هو ده اللي الشخص التاني بيمشيه، وبرده فرصته اكتر ان هو ممكن يقع لو في حد مش بيعرف يتوازن كويس او يعمل بالانس. نكمل برضو عن افكار تانية بالنسبه للفريكشن فورس. Friction appears in the following cases. Second case, friction due to the motion of object through air. We have here a bird moving through air. احنا فاكرين التايب of friction ده قلنا ايه؟ between solid and air. طب سميناه ايه؟ بالعربي كنا بنقول عليها مقاومة الهواء. طيب بالانجلش قلنا عليها ايه؟ air resistant. air resistant او مقاومة الهواء between object solid object moving through air. ممكن يكون bird، ممكن يكون aircraft، any object move through air. وبرضو أخدنا حاجة مهمة جدا وكونسبت كان مهم، streamline. streamline shape، streamline shape of birds، streamline shapes of aircrafts، كل الحاجات دي كانت بتساعد الأوبجكت ده اللي هو عاوز يتحرك through air يقلل الاير resistant، وبكده يقدر يتحرك بسرعة أكبر. وستريملاين شيب يعني شكل انسيابي، شكل بيبدأ أول جزء منه بيلمس الهواء، أو أول جزء في اتجاه الحركة بيبقى أصغر جزء في الأوبجكت ده. يعني احنا لو شفنا البيرد ده أصغر جزء في جسمه أول حاجة، ده معناه إن البيرد ده عنده streamline shape. نكمل. The third example. Friction due to motion of object through water. So an object like this fish moving through water, so it is a solid object moving through water which is a liquid, so it is called water resistant أو مقاومة الماء. Also it acts in opposite direction cause the object to slow down and stop. برضو الستريملاين شيب مهم جدا بالنسبة للفيش، مهم جدا بالحاجات اللي احنا بنصنعها زي البوتس، زي الحاجات اللي بتمشي في المية، كلها عندها streamline shape. Why? To decrease water resistance. احنا كده عرفنا معلومات كتيرة عن الفريكشن، بس لسه في ناس كتير ما تعرفش الفريكشن good or friction bad. تعالوا دلوقتي عندنا situation between two students، الاتنين ذاكروا درس كويس بس الاتنين عندهم رأي مختلف. One of them think friction is good. One of them think friction is bad. So let's see. So let's see what happened in this situation. Two students, both of them study this lesson very well, but they have different opinion. عاوزكم تفكروا معايا ليه واحد منهم كان بيفكر إن الفريكشن good والتاني كان بيفكر إن الفريكشن bad. طيب إيه اللي خلاهم يفكروا كده؟ وبرضو عاوز نفكر إيه النقط الفريكشن ممكن يكون good فيها، حاجة هيفيدنا فيها يعني ليه advantages، وإيه الحاجة اللي الفريكشن فورس هيكون فيها bad. So here friction is good, while the other one has another opinion. Friction is bad. Why? Why friction is bad? And he's very sad about this opinion. نفكر كده، friction good or friction bad؟ هل الاحتكاك ده شيء جيد؟ يعني حاجة ليها فوائد كتيرة تنفعنا؟ advantages يعني؟ ولا حاجة سيئة بتضرنا كتير ليها disadvantages؟ أكيد أنا بعد ما شفتهم هما الاتنين فكروا كده أنا عرفت إن هما ذاكروا كويس. طيب هل مين فيهم غلط؟ اللي بيفكر إن friction is good or friction is bad؟ أنا أعتقد إن هما الاتنين صح، بس هما الاتنين بيكملوا بعض. Both are right, but friction is good sometimes or in some cases
we need friction, so friction good. While in other cases, friction cause harm or disadvantages for friction. يبقى ده كده friction is bad. تعالوا نتعلم أكتر، ناخدها point هنعرف فيها إيه الحاجات إيه الادvantages of friction، إيه الحاجات اللي خلتنا نفكر إن friction ده شيء كويس or friction is bad or disadvantages of friction. تعالوا نكمل الدرس بتاعنا. So let's study advantages and disadvantages of friction force. We will start with benefits of friction force, which is advantages of friction force. الحاجات اللي الفوائد بتاعت الفريكشن فورس، فوائد الاحتكاك. Friction between the tires and the ground helps the car to move forward or change its direction. Without friction force, car will never move. Car can't move without friction force. حتى لو كانت الانجن بتاعها قوي جدا جدا جدا، من غير فريكشن بين التايرز وبين الرود العربية مش تقدر تتحرك في أي اتجاه أصلا. وعلى فكرة احنا بنلاحظ ده ممكن لو حصل all of a sudden لقينا ان الرود فيه مشكلة، في مثلا اويل مدلوق عليه، في ووتر، بنلاقي ان احنا لازم slow down. ليه؟ ان الفريكشن فورس هو اللي بيخلي الكار move steady, move in control، نعرف نتحكم فيها. فالفريكشن between tires and road help the car to move forward and change its direction. Another benefit of friction. So benefit number 2, car brakes that are used to slow down or stop the car depend on friction. car brakes دي حاجة موجودة فين؟ الفرامل بتاعت العربية موجودة في الويل بتاعتها، والحاجة دي مسؤولة ان هي توقف العربية. احنا بنتحرك ممكن بسرعة كبيرة، طيب حبينا نقف بسرعة او نهدي السرعة بتاعتنا، هنستخدم ايه؟ هنستخدم البريكس. طيب دول البريكس ايه الفكرة بتاعتها؟ ايه الايديا اوف ورك؟ الايديا اوف ورك اوف بريكس او car brakes or any brakes friction force، الاحتكاك. طب الاحتكاك ده بينتج عن ايه؟ احنا بندوس على الفرامل، ايه اللي بيحصل؟ في عندنا تو سيرفيسز بيدوسوا على الديسك ده، فبيعملوا فريكشن قوي جدا. الفريكشن ده احنا قلنا act in opposite direction، قلنا ان هو slows down the object، قلنا ان هو resist motion. كل الحاجات دي مهمة جدا علشان نهدي العربية بتاعتنا ونوقفها. يبقى الكار بريكس دي حاجة مهمة جدا، تعتبر من البنفيتس or advantages of friction force. ما نستغناش عنها أكيد. ده ليه؟ علشان الشخص اللي كان قال إن الفريكشن فورس جود، الفريكشن ده حاجة كويسة، كان بيفكر في البوينتس دي. في حاجة تانية، طب نقدر نقول الفريكشن جود؟ قبل كده we have a question here. Give reason. The car movement need friction. So why car needs friction? Because friction between tires and the ground or the road helps the car to move forward and change its direction. يبقى من غير friction force مش تقدر العربية تتحرك forward. وممكن نلاحظها لو ان العربية واقفة في مكان الفريكشن قليل فيه، هنلاقي ان الويلز بتاعتها بتتحرك بس هي العربية مش بتتحرك. نكمل، لسه احنا بنفكر في advantages or benefits of friction. طيب friction between your shoes and the ground helps you to walk. If there is no enough friction between your feet and the floor you will slip. ايه اللي هيحصل لو مفيش enough friction between our feet or our shoes and the ground؟ مش هنقدر نتحرك، هنقع على الارض. ودي حاجة اكيد مفيدة جدا ان احنا نقدر نتحكم في حركتنا، ان احنا نقف steady. مين اللي بيساعدنا في كده؟ عشان كده بنقول عليها advantages او benefits of friction. اكيد الفريكشن فورس هو المسؤول ان احنا يخلينا نتحرك بكل ثقة، نتحرك من غير ما نقع. ليه؟ على اساس ان هي فورس بتتحكم في الحركة بتاعتنا شوية. So what happens if
absence of friction between your shoes and the road. اللي هيحصل I will slip down because there is no enough friction. If there is no enough friction, I will slip down, and that hurts a lot. Benefit of friction, the fourth benefit. Yeah, catching thing need friction, and without friction things slide down through our hands. لو احنا محتاجين we need to catch a ball. So how we can do that without friction? We cannot do it. ما نقدرش نتحكم ان احنا نمسك الحاجة او نلتقط شيء زي الكورة اللي قدامنا دي without friction. زي ايه مثلا؟ مين يقدر يقول لي example حاجة بنمسكها بايدينا والفريكشن قليل فيها وساعات تقع من ايدينا؟ احنا بنغسل ايدينا بايه؟ اكيد صح. يبقى الصابونه اللي بنغسل بيها ايدينا الفريكشن بينها وبين ايدينا قليل جدا. هل سهل ان احنا نمسكها في ايدينا ونحافظ عليها؟ طب لو حد حدفها لنا هنقدر نعملها كاتشنج كده ونمسكها؟ نجرب كده ونشوف. اكيد هتبقى اصعب بكتير من الكوره اللي الفريكشن بينها وبين ايدينا كبير جدا او فريكشن انف بيخلينا نتحكم. We can control catching thing with friction. ودي برضو من الادفانتجز والحاجات المفيدة بالنسبة للفريكشن فورس. Another benefit of friction force, lightening up a match needs friction to generate heat. The idea of lighting a match. الفكرة اللي بتخلينا نولع عود كبريت هي الفريكشن فورس. طيب الفريكشن فورس بيعمل ايه؟ هو مفيش موشن هنا، يعني مش بنتكلم على موشن، لكن احنا بنتكلم عن friction force generate heat. ان الفريكشن فورس بيولد حرارة. نفس الفكرة اللي احنا بدأنا بيها الليسون بتاعنا المرة اللي فاتت. قلنا ان الفريكشن لو انا حركت ايديا جنب بعض هيحصل فيه هيت بينهم، هتتولد حرارة. نفس الفكرة lighting a match depend on friction. Why? Because friction generate heat or friction convert movement to heat. يبقى دي الفكرة اللي بيعتمد عليها lighting a match and it is one of the benefits of friction force. نكمل. friction force. Give reason. Friction has many benefits. ده اللي احنا وصلناه. Friction has many benefits but why؟ كده احنا عرفنا ان في فوائد كتيرة للفريكشن، بس ايه هي الفوائد دي؟ يبقى give reason ده مطلوب مني ان انا اعرف هو مفيد، خلاص عرفنا. but why؟ ليه هو مفيد؟ because it's necessary for lighting a match and moving a car and slows down or stop the car. We have to mention some of the benefits of friction force and that will be enough for answering this question. Yeah. The other opinion. الشخص اللي كان بيفكر friction is bad بيقول friction ده وحش. ليه وحش؟ because friction has many disadvantages. Disadvantages of friction. Machines are often damaged as a result of friction between their movement parts, and this friction cause or generate heat. When this heat rises, the machine will be damaged. يبقى الآلات ممكن تبوظ بسبب الفريكشن فورس. ليه ممكن تبوظ؟ علشان الفريكشن فورس بيولد حرارة. طيب الماشين دي لما تشتغل لفترة كبيرة بحيث ان الفريكشن كان كبير بين البارتس بتاعتها، الحرارة بتاعتهم تزيد. طيب لو الحرارة زادت لحد معين الماشين دي هتبقى سخنت وهتبوظ. طيب دي حاجة كويسة ولا حاجة وحشة للفريكشن؟ أكيد إحنا مش عاوزين الماشين بتاعتنا تبوظ، فإحنا الفريكشن بالنسبة لنا في السيتويشن ده الفريكشن bad. Friction is useless in this situation. So friction leads to rising the temperature of this part. Continuous cooling is needed. We need continuous cooling. We need to cool this part, and because overheating can damage machine
Also, friction cause the machine parts to wear out and waste a lot of money. ده بيخسرنا فلوس كتيرة. علشان كده engineer بيعملوا ايه الانجينير؟ بيعملوا design للماشينز to minimize friction between their moving parts to increase their efficiency. عشان يعلوا كفاءة الماشين بيصمموها بحيث ان الفريكشن between parts of machine تكون قليلة جدا جدا جدا. Here is a question. Give reason friction cause damage to most of machines. Why? Because it rises the temperature of the internal moving parts of machine to more than this certain limit, so machine are damaged. Another question, what happen if machine is operated for a long time without being cooled? Temperature of this internal moving part of machine will increase to more than certain limit, so machine will be damaged. So that's all for this lesson. I want you to study this lesson very well, and to make sure you understand this, I have many questions for you. So let's answer some questions on this lesson. Questions on lesson number 2. Which of the following considered disadvantage of friction? So A, it damages the internal parts of machines. بتبوظ الأجزاء الداخلية للآلات. It helps in moving and stopping cars. It enables us to walk. ولا بتسمح لنا ان احنا نتحرك او بتخلينا نقدر نتحرك. Which one disadvantage? Which one is bad? So of course first one damages internal parts of machines are bad thing, so it is one of the disadvantages of friction. So the answer will be A. Number 2, the friction between your shoes and the ground prevent يعني بيمنع ايه؟ Walking, slipping down or running. Of course يعني بيمنعنا ايه؟ ان احنا نقع. Slipping down. So number 3, cars brakes that are used to stop cars depend on what? Depend on air resistant or water resistance or friction force. As we said, it depends on friction force. بتعتمد على قوة الاحتكاك علشان توقف العربية أو تقلل سرعتها. So the answer will be C, friction force. Number 4, friction force is necessary for lighting a match, catching the car direction, changing car direction, or moving a car forward, or all the previous. Of course, it's necessary for all of them, so the choice will be D, all previous answers. Number 5, friction between internal moving parts of machines causes erosion of the machine parts, damage of the machine parts, increase their temperature, or all the previous? Yes, all of them are right, so we will choose all previous answers. Number 6, so friction causes a great loss of money because. Why it causes great loss of money? It repairs a lot of machine, or it causes damage for machine, or it provides the machine with new parts. Of course, it causes damage. That's loss form of money. Number 7, machines need to protect their internal moving part from damage. Need what? Continuous cooling, continuous heating, or light? Yeah, we need to cool the machine because friction causes or generate heat. بيولد حرارة. احنا عاوزين نبرد. يبقى need continuous cooling. So that's it for these questions, and let's review what we studied in this lesson. So in this lesson, applications of friction force, احنا عرفنا advantages، درسنا حاجة اسمها advantages or benefits of friction and disadvantages or حاجات harmful of friction.
الدرس ده كده خلصنا بيه يونت كاملة. أنا عاوزكم تذاكروا ال2 lessons دول كويس جدا جدا جدا. أكيد هما مرتبطين ببعض. friction and applications of friction force. وأشوفكم الحلقة الجاية.